Azul fell-awen, azul fell-akent. Ad rǧuɣ ad d-tawḍem irkelli. Aql-i bronziɣ. Ata. Amek tettilim? Di tazwara, widak i d-iseqsan ɣef JSK, ad awen-iniɣ ulac JSK. Refden-t, iruḥ, yettaxer. Voilà. Nekkni akkagi nga. Ticki yella yiwen ixeddem s ṣṣfa, nettruẓu-t. Ticki iruḥ neɣ yenfa, ad nettru fell-as. Dɣa n JSK ad t-id-yerr. JSK, bye bye. Comme tout le monde d'ailleurs. Ok, iḍelli bdiɣ ttmeslayeɣ-d. Allez. Tigerfiwin. Tigerfiwin i yebɣan ad xedmen live. Mi ḥebsen ad neṭqeɣ, allez. Yella ṣṣut neɣ ulac? Yella? Yella ṣṣut neɣ ulac ṣṣut? Allez, mi d-turam yella ṣṣut ad neṭqeɣ. Ma ulac ay teḍru am iḍelli. Widak la d-iqqaren d acu-ten wigi. Wid yeẓran d acu-t ẓran, ma d nekkini fiḥel. Ok. Ɣef acu ad nemmeslay? Iḍelli bdiɣ ttmeslayeɣ-awen-d ɣef le suicide. Aṭas i iɣilen d nekk ay yenɣan iman-iw. Non, tagi d yiwet n tmeṭṭut, tewweḍ leɛfu Ṛebbi. Tḍegger-d iman-is deg ubalkun, xaṭer teɛya di ddunit-is. Aṭas i d-yennan tehlek. Tḍegger-d iman-is deg ubalkun. Temmut, ad tt-irḥem Ṛebbi. Llan kra ad d-qqaren acuɣer ad s-xedmen lǧanaza. Llan kra qqaren tenɣ iman-is ad truḥ ar ǧahennem, ad truḥ ar tmurt, ad truḥ ar tmes. Kul yiwen d acu i d-yenna. Aql-i bdiɣ ad d-qqareɣ n'importe quoi akken yeqqar sserwateɣ. Ihi, tameṭṭut-agi i yemmuten tenɣ iman-is, almi dayen ulac sani ara terr. D acu-tent tsebbiwin i yessawaḍen imdanen ad nɣen iman-nsen? Tamezwarut d lehlak. Ticki yehlek yiwen, tewweḍ tfidi s iɣes, ulac sani ara yerr, dayen. Ulac ddwa, ulac acemmek. Yeɛya si lehlak-is. Ok, Ṛebbi yugi ad iferreǧ, d netta i d-isseɛjalen laǧel-is. Lehlak ur yezmir ara i waṭṭan-nni. Tella la pression neɣ lḥers. Widak i yesɛan lḥers di ddunit-nsen, medden ttawin-tt-id deffir-sen, ass kamel, ass kamel, ass kamel. Mkul ma ruḥen ad d-kkren ad remlen iqerra-nsen daɣen-nni akter. Mkul mi ara walin iman-nsen atan bdan ttalin-d, hop, ad uɣalen ad ten-ɣerrqen. Xaṭer aṭas n medden i ten-yettabaɛen s yir umeslay, s yir lehdur, s yir, twalam, s ccmatin, ma nezmer ad d-nini akkagi, seg wakken ṣeḍḥan, seg wakken nneḥcamen, seg wakken ulac anda ara rren iqerra-nsen, axaṭer ur zmiren ara i lɛar, d lekdubat, d yir awal i d-yellan fell-asen, neqqen iman-nsen. Llan kra d nutni i iɛeggcen tawacult-nsen. D iɛeggalen i irefden tiwaculin, ama d argaz ama d tameṭṭut, netta ara ixedmen ɣef imawlan-is. Atan ad ixeddem ɣef imawlan-is, umbeɛd ad d-ternu tmeṭṭut, umbeɛd am tizlit-nni n Samir Saɛdawi, kif kif. Kif kif, ixeddem ɣef warrac, netta tameṭṭut ulac, tagi. Donc, ticki yella yiwen, d netta i d aɛeggal n uxxam, d netta i yettṣerrifen, d netta i irefden, d netta kullec. Ad iqabel baba-s yehlek, ad iqabel yemma-s ur txeddem ara, ad iqabel yessetma-s, ad ittqabal kullec. Wagi ad yaweḍ ɣer lḥedd-is, ur yezmir ara ad ineɣ iman-is. Asirem n ddunit, tanemmirt-inem s tidet. S tidet. La dépression, l'injustice, la maltraitance. D ayagi daɣen yella deg-s. Yella yiwen ticki yesɛa aṭṭan-agi n la dépression. Nemmeslay-d ɣef la dépression cḥal n tikkelt, Ruḥet ad twalim di YouTube, ad tafem les vidéos di la chaîne Radio Numidia. Ma yili yiwen itess ddwa n ɛeggu, ddwa n la dépression, ddwa n waṭṭan. Llan kra n ddwawat sɛan side effects neɣ les effets secondaires. D acu-ten les effets secondaires-agi-ni? Hallucination. Ils hallucinent. Yiwen mi ara yili yehlek, ad yili en pleine dépression, ad yeqqim deg ubalkun, ad isel i lɣaci deg uqerruy-is, ad isel i lehdur. Yella albaɛḍ daxel-agi ara s-yinin: "Nneɣ iman-ik, nneɣ iman-ik, nneɣ iman-ik, nneɣ iman-ik", alamma iruḥ iḍegger-d iman-is deg ubalkun, ad yemmet. Netta ur yebɣi ara ad ineɣ iman-is, ur yebɣi ara ad yemmet. Maca ayen i s-yettweswisen deg uqerru-s, deg wallaɣ-is, d winna i t-yessawaḍen i wakken ad yenɣ iman-is. Isell medden heddren, yettwali lexyalat. Donc, winna ma yenɣa iman-is, mačči d kenwi ad s-yinin ad iruḥ ar tmes, yenɣ iman-is, iqatel ṛṛuḥ win truḥ. Ur yuksan ara. Mačči di lɛeql-is i yella. Donc, c'est pas la peine, mačči d kenwi d Ṛebbi ad d-tinim iruḥ ar lǧennet neɣ ad iruḥ ar tmes. Les tickets mačči d kenwi i ten-yettserbin. D'accord? Donc, c'est pas la peine. C'est pas la peine akk ad teskecmem iman-nwen deg wayen i ken-yexḍan. Donc, yiwen ma yili déprimé, ɛerqent-as yakk, ur yeẓri acu yexdem, ineqq iman-is. La solitude, i wid ur neẓri ara. Ticki yella yiwen d awḥid, weḥd-s. Ulac wi d-yesteqsayen fell-as, ulac wi t-yettẓurun, ulac win i s-yessalayen lmuɣal, ulac win iheddren yid-s. Ad as-yini: "Iwumi-yi di ddunit-agi? Ddunit ḥbes ad rseɣ", am akken tt-yeqqar Ḥasan Aḥras. Llan wid yettraǧun ddunit i wakken ad ḥebsen, ad teḥbes ad rsen. Llan wid i yetqellqen, ur sɛin ara la patience, ur zmiren ara ad rǧun. Widak sseɛjalen-d lmut. Donc, ticki yella yiwen weḥd-s, ur yesɛi imeddukal, ur yesɛi acemmek, winna ineqq iman-is. Llan wid yetttihin ɣef lɣaci, am akken i t-id-nniɣ, ad walin yiwen d azuran, ass kamel ad t-slaqaben, ass kamel ad t-ttɛayaren, ass kamel ad heddren fell-as, alamma yekreh iman-is, ad yuɣal ad yessetḥi ad immager lɣaci. D acu ara yexdem? Ad iɛelleq tamrart i umgarḍ-is. Donc, wigi yirkelli d ayen yessawaḍen amdan i wakken ad ineɣ iman-is. Donc, ma yella tɛelleq yiwet iman-is, neɣ tḍegger-d iman-is deg ubalkun, almi dayen tewweḍ tfidi s iɣes. Lukan mačči weḥd-s i tella, tili attan ur tɛelleq ara iman-is, tili ur tḍegger ara iman-is deg ubalkun. Ma yili yiwen yermel di lehmum n ddunit, ad yenɣ iman-is. Yella yiwen, cḥal tikkelt i d awen-t-id-udreɣ. Yesɛa xemsa warraw-is dagi di Marikan, ssufɣen-t-id di lxedma, yenɣ iman-is. Ufan-t-id iɛelleq deg uṣalun. Acuɣer? Xaṭer d netta i d ababat n uxxam, arraw-is meẓẓiyit, ḥwaǧen ad ččen, ad swen. Ur yesɛi ara s wacu ixelleṣ les factures-ines, iɛelleq iman-is. Ayɣer? Xaṭer yessetḥa, yenneḥcam ad slen medden di tmurt belli k-iḍaɛ di Marikan. Twalam? Argaz-agi-nni, lukan i d-yufi la communauté, ha? N les selfies n Facebook zdat-s, staxren-t-id di lxedma, kul yiwen ad yerr afus-is ar lǧib-is, jemɛen 10, 10, 10 dollars, alamma iferreǧ-d Rebbi, tili mačči akka. Ur ineqq ara iman-is ad yeswisidi. Netta d amecṭuḥ. Aṭas, aṭas, aṭas n les cas i yellan. Llan imdanen d lehlak i ten-yessawaḍen ad nɣen iman-nsen. Mačči lehlak-agi, la dépression, ma akka i d-nniɣ, non. Lehlak. Lkanser, diabète, la tension, les reins, le foie, wihin, tihin, ad iwali 20 les médicaments par jour. Ad yekker wass, ad yas wass, ad yeddem tiqraɛtin n ddwa-nni, hop là. Awi-d ad ten-sweɣ ɣef tikkelt ad thenniɣ. Medden ilaq ad fehmen, Ilaq ad ẓren belli ulac win i yebɣan ad ineɣ iman-is. Ulac. Meɛna imdanen qui sont fragiles, ilaq-asen wid ara yeqqimen yid-sen, wid ara yilin yid-sen, i wakken ad sen-ṭṭfen afus. Mačči d wid ad sen-ikemmlen, ad sen-inin: "Ha-t-an ajenwi, ɛelleq iman-ik, serreḥ s iman-ik." Voilà. Mačči yakk medden sɛan une forte personnalité. Mačči yakk medden zemren i lhemm. Ihi, ma twalim yiwen yehlek, ṭṭfet-as afus. Mačči mi yemmut, ah, Sonia tenɣa iman-is. Aya bien, nethenna di jeddi-s, terwi-yaɣ Facebook. Neɣ ass-an, ass kamel teqqar-d ulac Rebbi, ulac Rebbi, ha-tt-an tura truḥ ar tmes axaṭer tenɣa iman-is. Wagi c'est des exemples ad d-qqareɣ, ah. Wigi d-yeqqaren ulac Rebbi, ulac Rebbi. Tessnem-iyi nekkini neɣ tessnem Rebbi? Iwakken ad teẓrem ɣef wacu heddreɣ neɣ d acu d-qesdeɣ. Ma waliɣ les commentaires, wallah lɛaḍim ar tikwal ttaḍsaɣ. Donc, ilaq s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Yelha leɛqel. Yelha leɛqel. Win i iwalan amuḍin zdat-s, ilaq ad iruḥ ɣur-s. Win iwalan agujil, ad s-iruḥ ad s-yesfeḍ imeṭṭawen. Ula d igujilen, cḥal n yiwen i icellḥen iman-is s lɣazwar, cḥal n yiwen i ixedmen tentative de suicide. Ma s-tinim ayɣer? Xaṭer nekk d agujil. Imeddukal-iw yakk sɛan imawlan, nekk ur sɛiɣ ara. Imeddukal-iw akk ɛacen, nekk ur ɛaceɣ ara. Imawlan-iw ulac. Tawacult-iw ulac. D acu ara xedmeɣ di ddunit-agi? Ur d-ittenkar ara yiwen labas bih, ulac acu t-yuɣen ṣṣbeḥ ad iruḥ ad ikker ad ineɣ iman-is. Ala. Ḥaca Rebbi i yeẓran d acu i yuɣen imdanen u d acu ten-yessawḍen ɣer din. Mačči mi yeswisidi yiwen ad s-tinim atan ad iruḥ ar tmes. Ah, ur yerbiḥ ddunit, ur yerbiḥ laxert. Rebbi yeẓra acuɣer i yenɣa iman-is. Yeẓra Rebbi acuɣer i swisidin medden. Alors, kenwi kul yiwen yelhu-d d lhemm-is. Bac kan ad d-tinim win yeswisidin ur s-ilaq ara lǧanaza, ur s-ilaq ara t-ssirden, ur s-ilaq ara ẓẓallen fell-as, d akafriw. As-t ad tesserbim i tikit n lǧennet, init-iyi-d. Ass-nni, init-iyi-d. Allez. Voilà. Donc, ma yella tura kul yiwen ad iruḥ ad yekkes tiɣeṭṭen-is. Akka. Kul yiwen ad iruḥ ad yekkes tiɣeṭṭen-is, ma tesɛam tiɣeṭṭen. Win yenɣan iman-is, almi dayen ɣelqent akk tiwwura fell-as. Almi dayen yenɣa iman-is i wakken ur d-yettawi ara lɛar i twacult-is. Yenɣa iman-is axaṭer ulac wa ibedden yid-s. Yenɣa iman-is axaṭer ulac wi t-id-iwalan. Yenɣa iman-is axaṭer ulac wa s-ixellṣen ddwa. Yenɣa iman-is axaṭer ulac win as-ifken ad yečč. Kul yiwen yeẓra amek i d as-ilaq. Atan bdan signal ay ttkupin live-agi, walaɣ iman-iw figé. Donc, ad yerḥem Rebbi wid yemmuten. Wid yesɛan uguren, ad awen-iniɣ arut-iyi-d di Messenger. Il suffit d'avoir quelqu'un s thedrem, ad teḥlu. Ad thedrem kan i yiwen, ad teḥlu. Ma yella twalam llan imdanen akkagi di liḥala-agi, wwḍen ɣer wanda bɣan ad nɣen iman-nsen, ceggɛet-iyi-ten-id. Ceggɛet-t-id ar ɣur-i. Ad sen-hedreɣ, ẓriɣ belli ad sen-sfehmeɣ kan kra n temsal. Aṭas n tebɣest, aṭas n lkuraj i ḥwaǧen medden, ur t-sɛin ara, ur t-ufin ara. Voilà. Tanemmirt-nwen. Les messages, les messages. Lɛelǧa Bǧaya, azul fell-am, lɛeslama-m. Cawida Dalia, azul fell-am ula d kemmini, tanemmirt. Ǧuhar, azul, lɛeslama-inem. Tuɣaleḍ s nnwaḍer, ɛni? Fifi, azul fell-am. Tanemmirt ɣef ulawen-agi, tanemmirt ɣef les j'aime, tanemmirt ɣef isudnen, tijeǧǧigin, ad tidi lxaṭer-nwen. Cawida Dalia, tanemmirt. Susu Mimi, tenna-d 5 sur 5. Dalia, azul. Ɣania Sɛidani, azul. Liza Brun, azul. Ɛmiruc Terki, azul. Aṭas ayagi Ɛmiruc, laxbar-ik, ad d-iqqar yella ṣṣut. Zina Ɛemruc, azul. Sonia, yella ṣṣut, tanemmirt. Liza Brun, azul a taɛzizt. Awa, yettazzal wagi-nni, yettali yettṣubbu weḥd-s. Alors, anda i d-ssawḍeɣ akkenni tura? Uɣaleɣ-d armi d Ɛelǧa. Ok. Allez, mi fukken ipupunen-agi-nni, ad ẓreɣ d acu d-uran. Des fois, yebluki Ǧuher, ḥaca kemmini kan i d-ibanen akkagi, d wigi kan i d-yeqqimen. Alors, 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 alors. Awah. Tura dagi ara nseɣ ad ttqellibeɣ les commentaires. Aya tura. Atan ihi. Alors, allez, super. Dagi-nni d-ḥebseɣ. Zina Ɛemruc, azul a Sonia, yella ṣṣut, tanemmirt. Isabelle, Isabelle, yella ṣṣut. Ncallah ad tiliḍ, ad ilin ula d kemmini, ncallah ad tiliḍ, wa ad lhun wussan-im. Liza Brun yella, Sadu Ǧuher yella. Agerruj n Ṭawes. Azul agerruj n Ṭawes, lɛeslama-m. Ula d kemmini, aṭas ayagi lexbar-im, ssarameɣ d lxir i kem-iṭṭfen. Mbeɛd, anwa nniḍen i d-yuran? Ttalint, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ akkagi, ad iruḥ kullec. Alors, Ɛmiruc, Isabelle, Liza, Sadu. Yettuɣal-d alamma d Ɛmiruc Terki tura. Ah, la, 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 la. Saïdani. Bon, ad ɣreɣ kan les messages i d-ibanen parce que atan ad ttalin, ad ttṣubbun. J'arrive pas à me concentrer, je vais pas perdre le temps dagi. Pour dire azul. Alors, cinq dans ma main. Ad tt-irḥem Rebbi, ncallah, tanemmirt. Samia Tiḥa, azul Sonia, 5 sur 5. Zina Ɛemruc, we listen to you. Tanemmirt. Thanks for listening. Asin ddunit, azul, azul i tikkelt nniḍen. La dépression, maltraitance, l'injustice. D winna, ad qqar c'est Dieu qui juge. Nuɣal akk Dieu sur terre. Nuɣal yerkulli d Rebbi. Nekcem-as di lecɣal-is almi d as-t-nesseɛreq. Voilà. Umbeɛd, anda i d-nessaweḍ? Laetitia, mačči Laetitia. Anwa i d-nessaweḍ akkenni? Nora Ḥemmuc. Re azul a Sonia. Azul a Nora. Zina, la dépression, c'est quoi? C'est sournois, l'entourage ne le voit pas. Ulac, l'entourage. Ad ttwalin kan, tett aṭas, attan zuret, ruḥ wali di lemman-im, di lmari tcemteḍ, muqel anzaren-im annect-ilaten, ruḥ ad twaliḍ leḥnak-im, d aya kan i ttwalin medden. Ur ẓrin ara acu yeffren daxel, ur ẓrin ara belli k lehdur-agi i d-qqaren amdan qerḥen-t, qerḥen imdanen s lehdur. D wagi i ineqqen. Voilà. Ur d-qqareɣ ara flan il s'est suicidé. La société a tué flan. Stop, d la société ara yawin ddnub, mačči d win i iɛellqen iman-is neɣ yenɣa iman-is. C'est tout, c'est tout, c'est tout, c'est tout. Bon, yella ṣṣut-im, ncallah ad tiliḍ wagi s nniɣ-t-id seg-llina. Zola Marie, azul fell-am, lɛeslama-m. Dora Mima, tidet, llan msakit kra, ur zmiren ara, ur yezmir ara ad iṭṭef iman-is, wellah ar akken. Tizilal, Zilal, azul a weltma, wellah ar tfuk ddunit, yewɛer win umi zzin lehmum. Aql-aɣ axaṭer deg yir zzman, zik tella tegmat, tella tdukli, tura medden akk ttjujin. Donc, d ayagi i d problème. Laetitia Remdan Crif, azul fell-awen a weltma Sonia, ça va? C'est vrai, je suis d'accord avec toi. Tanemmirt-im a Laetitia. Ula d kemmini, nɣan-iyi wigi, medium-agi d-yettarun dagini. Voilà, ttalin-d kan. Acu ur zmireɣ ad ɣreɣ les commentaires comme tout le monde? Tablut Zahia, azul fell-am. Aṭas ayagi ur walaɣ ara les commentaires-inem. Tenna-d paix à son âme, courage à sa famille. Pour les autres, c'est pas à eux de juger. Yella Rebbi, personne n'est à l'abri. Ddunit ɣezzif, tehraw. On ne sait pas ce que la vie nous réserve. Merci à Sonia. Anda d-tenna tura Sonia? Mbeɛd ur ẓriɣ ara anda d-tenna. Dayen, merci Sonia, mbeɛd ulac. La suite. J'ai cliqué sur la suite, ulac acu d-yeffɣen. Acu d-yeffɣen tura, si. Désolé. Teḥbes di Sonia. Tidet, bon, Dora, nniɣ-t-id, Zola, Marie, dayen. Faṭima Meslub, azul fell-awen. Azul l'équipe Radio Numidia. Azul, ɛeslama. Ulac l'équipe Radio Numidia, ulac wi d-yeqqimen. Ruḥen akk. Ruḥen, ssufgen-ten irkelli, ssufɣen-ten. Laetitia Remdan Crif, c'est pas facile a Sonia. Fatima, azul Sonia. Mohamed Chi, azul fell-awen, azul. Lɛeslama-m a Zahia. Smaɛil Ɛerbi, rebonjour Sonia, azul a Dda Smaɛil, ula d keččini. Asirem ddunit, il est déjà di tmes. Donc, suicide, c'est un moyen pour éteindre ce feu intérieur qui tue jour après jour. Tanemmirt-im a weltma, xerṣum kemmini tfehmeḍ-ten-id wigini. Win ara yenɣen iman-is, ad yenɣ iman-is i wakken ad yethenni. Seddaw lqaɛa ulac acemma-k. Wid-agi s-yeqqaren llant twekwin, yella wihin, tiwekwin c'est normal. Ad d-taɣem lḥaǧa, ad tt-teǧǧem ad terku, ad d-ffɣent twekwin deg-s. Tiwekwin ad d-ffɣent normal. Ad ččent akk ikesman-nneɣ. Ama d win ara iruḥen ar lǧennet, ama win ara iruḥen ar tmes. Mi nekkni, am akken i d-nniɣ, ur d-qqareɣ ara ur tefhimem ara, xaṭer sinim Sonia tergem-d Leqbayel. Ur nefhim ara, ula d nekk tteddiɣ-d yid-wen. Nekkni nɛac di 1800 zik-nni, nettamen ayen i ɣ-d-nnan lxurayfat i ɣ-d-ḥekkun imezwura, ur leɛmer kcimen ar lakul, dɣa neqqim neṭṭes kan din. Voilà. Non, mi ara yemmet yiwen ad yesteɛfu. Rest in peace i s-qqaren s teglizit. Repose en paix. Steɛfu neɣ sgunfu di talwit. Dans toutes les langues qqaren-as ad yesteɛfu. Ḥaca s taɛrabt, raḥimahullah. Amzun Rebbi iwala-t mi d-iḍegger iman-is deg ubalkun, umbeɛd ad s-yini yya-d ar dagi ad k-awiɣ ɣer tmes. Akit, akit. Kenwi d lǧuhala. Nekk ma d-iniɣ ulac Rebbi, wid yessnen fehmen-iyi, fehmen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ mi d-nniɣ ulac Rebbi. Ulac Rebbi-nni si tettamnem kenwi. Ma Rebbi-nneɣ nekkni yakk i d aɣ-d-ixelqen, yeẓra d acu nxeddem, yura-yaɣ akk. Ha-t-ah, twalam? Twalim-d, ad twalim cclaɣem-iw kenwi, d ayagi kan i tettɛassam. Da. Mi nella yakk deg uɛebbaḍ n yemmat-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, Rebbi yefka-yaɣ taktabt-nneɣ. Yeḥka-yaɣ-d akk d acu ay yeḍrun di ddunit-nneɣ, yemla-yaɣ-d kullec, nexdem-d lmelk ixdem-aɣ-d akk. Daymi i d-teqqim ta. Ça veut dire, mi d-teffɣeḍ ar ddunit, chut, ḥader ad d-tiniḍ acu teẓriḍ mi telliḍ di tɛebbuḍt n yemma-k. Rebbi yura-yaɣ kullec. Yebna-yaɣ, ma d izuranen d Rebbi i ɣ-d-yefkan akka, ma d ireqqaqen d Rebbi i ɣ-d-yefkan akka, ma wezzilit d Rebbi i ɣ-d-ixelqen akka, ma berrikit d netta i ɣ-iskenfen di lkuca, ma yella d icelhaben d aṭas i nella cebḥit, d netta ur nessaweḍ ara ad aɣ-yesseww akken ilaq lḥeqq. Kullec, kullec, kra n wayen yellan deg-neɣ d Rebbi ad aɣ-t-id-ixedmen. Nekk d wagi d Rebbi ssneɣ. Ma d wagi tettabaɛem kenwi, tettazzalem deffir-s, nniɣ-awen-d asmi ad t-id-tafem, fket-iyi-d l'adresse ula d nekkini ad ruḥeɣ ɣur-s. C'est tout. Ǧǧet medden tranquille. Ǧǧet medden tranquille. Asmi ara mmteɣ, yeẓra Rebbi ad mmteɣ s suicide, c'est bon. D tasa ara yi-d-inim Rebbi ad kem-yawi ar tmes. Nekk ma ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-awen-d yiwwas. Nekkini ḥareɣ melmi ara awḍeɣ d asawen, i wakken ad s-xedmeɣ l'interview. Akka? Amek Rebbi ay d-yekteb ad mmteɣ s le suicide, ad nɣeɣ iman-iw, umbeɛd ay iḥaseb? Acuɣer ay tketbeḍ ad mmteɣ akken i wakken ay tḥasbeḍ? D keččini, ḥaseb iman-ik. Logiquement. Ilaq ad nehder logiquement. Akken asirem n ddunit d ṣṣeḥ. Yella déjà di tmes, ul i t-yernun ad iruḥ kan ad ikemmel times yessen-itt. Dalia Cawida, tanemmirt-im, hag. Dora Mima, azul fell-am ula d kemmini. Atan ḥebsen les commentaires. Ulac, ḥebsen les commentaires. Louise Zioula, salam Sonia, azul, ɛeslama-m. Jamila Silhadi, azul a Sonia. Salut Jamila, ça fait longtemps, j'espère que mieux. Fadia Fafa, azul, azul fell-am. Abdou Sidib, tu es très belle, merci. Dora Diba Hali, azul, azul. Arprem Hussein, azul a Sonia Noir, azul, ɛeslama, aṭas ay walaɣ les commentaires-ik. Ula d kečč, Dia Wer, azul, azul. Yestin Daḥ, azul. Fazia Fa, tu es la meilleure. Aql-i qqareɣ-d ḥaca ayen i d-yeffɣen. Tanemmirt-im, Zuhra. Un ticket pour le paradis, au paradis, t'es extra Sonia. Wallah lɛaḍim, neɣ ala, d nutni i ibeddlen. Oh, oh. Acuɣer allen-iw akkenni d akka? C'est quoi ce filtre? A yemma, yemma, d acu-t lfiltre-agi? Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Voilà, uɣaleɣ-d normal. Uɣaleɣ-d normal. À un moment donné, yerra-yi Rebbi yeux bleus. Bon. Je délire. Wa akkagi d-yennan tu délires. Sini acu akka d-yawin ihi? Ffeɣ. Fazia Tḥemmuc, t'adore, merci. Izem Sifax, azul a Sonia, azul. Ǧurǧura Tamaziɣt, merci Sonia. Ɛeslama-m, tu as raison. Tanemmirt, Fazia, Fadia Fafa, azul, azul. Ɛebdu Sidi, tu es très belle, wagi nniɣ-t-id. Twalam, nniɣ-awen-d. Fatiḥa Ugemmun, salut, ça fait longtemps lexbar-im, j'espère ur kem-yuɣ wara. Tamazɣa Kabyle, azul, ɛeslama-inem. Alors, Nouara Ladouani, Sonia, je t'adore, merci, ɛeslama-m. Ula d nekk ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Malika Belacel, azul a Sonia, azul, ɛeslama-inem, ula d kemmini. Alors, Djilali Classe, azul. Diyawer, azul. Tizilal, wellah ar aṭas i yeglan, i yellan. D acu kan ɣur-sen d lɛib ad mmeslayen. Mačči d lɛib, au contraire, mi ara d-hedren, ad kksen ɣef wul-nsen. Ma d agella jemɛen-t kan iman-nsen, ad qebren, umbeɛd ad ruḥen. D acu ara xedmen? Ad nɣen iman-nsen. Ha-t-an ihi. Fadia Fafa, azul encore. Yesten, bonsoir. Hani Ghanem, azul, j'arrive pas à accéder à la radio. Tella la radio, rǧu kan ad waliɣ. Si vous n'arrivez pas à accéder, ilaq ad siwleɣ i Zino. Iwakken ad tt-id-yerr. Sûrement, il y a eu une mise à jour neɣ quelque chose i yellan d problème i yuɣ. Alors, where is it? J'arrive pas à accéder à la radio. Normalement, la radio tella. La radio. Ad tsellem. Voilà, attan Sonia di la radio. Tagi c'est une émission ɣef leɛwayed n zzwaǧ, amek ixeddem zzwaǧ di tmurt. Voilà. Mačči srid, voilà. C'est une émission, attan ad tɛeddi di la radio. Radionumidia.com, ad d-tawiḍ la radio direct, nekk tura i kecmeɣ. Alors, anwa nniḍen i d-yuran? Désolé, aql-i les commentaires mačči irkelli ffɣen-d. Sliman Bukerdun, azul. Maria Sirin, azul a tamelḥant-nneɣ, tanemmirt, azul a Maria, lɛeslama-m. Na Black, acuɣer tettruḍ, ad k-yemneɛ Ṛebbi deg imeṭṭawen? Vicky Touré, coucou. Azul. Vous comprenez le kabyle? Anita Espoir, ini-as ccah, yehwa-yi, wallah lɛaḍim. Lehna Rose, azul a Sonia, je t'aime, tanemmirt, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken. Fazia Fa, j'aurais aimé que tout le monde a ta mentalité. Pour moi, tu es mon idole, je t'adore. Merci a taɛzizt. Moi, je suis logique, je suis logique. Mi lliɣ zik-nni, ttamneɣ s kullec. Ttamneɣ s kullec. Yenna-d Rebbi mmet ad mmteɣ, yenna-d Rebbi ẓẓal ad ẓẓalleɣ, yenna-d Rebbi ad tuẓumeḍ ad uẓumeɣ, yenna-d Rebbi wet aqerru-m ar lḥiḍ ad wteɣ aqerru ar lḥiḍ. Pourquoi? Parce que yenna-d Rebbi. Nettagad Rebbi, d aya. Mais ass-n fi fehmeɣ ddunit, ɣriɣ akken ɣran medden, a weldi nekkini yakk ddunit-iw, anda ddiɣ, n'importe quelle spécialité xedmeɣ, tarbiya islamiya ilaq ad ddiɣ, ilaq ad ɛeddi, ilaq ad d-nṭeḍ. Ilaq ad nɣer tarbiya islamiya ula di l'université ur teǧǧa tranquille. Bon, d acu ḥawen-iniɣ, zik ttamneɣ, tabaɛeɣ. Ass-n fi uɣaleɣ qqareɣ weḥd-i. Tebɣam ad teẓrem melmi i d-teḍra yakk lecɣal-agi? En 2007. 2007 i yuɣaleɣ Sonia-agi twalam, i tessnem akkagi tura. Ass-nni ẓriɣ d acu. Ayɣer? i d-nniɣ akka? Parce que c'est pas logique. C'est pas logique. Yenna-d Rebbi, ẓẓal, aql-i ẓẓulleɣ. Umbeɛd, acuɣer ad ẓẓalleɣ? Xaṭer Rebbi yenna-d. Kul ḥaǧa, ma d-nini why, pourquoi. Rebbi yenna-d. Eh ben, Rebbi ur d-yenni ara. Melmi faqeɣ nekkini, Rebbi ur d-yenni ara. Ass-n fi d-yenna, ادعوا أستجب. Ass-n fi ur d-yestaǧeb ara. Nniɣ-as, acuɣer ur d-testaǧbeḍ ara? Yenna-d ad staǧbeɣ usawen. Nniɣ-as, ok, keččini heggi usawen, nekkini ad xedmeɣ ukessar. Akka, ass-a ma awḍeɣ d asawen, heggi-d leḥsab. C'est tout. C'est tout. Ma Rebbi yenna-d, ادعوني أستجب, normalement, ندعوه يستجيب. That's it. Wagi d lmizan. Mačči ad d-yini, a medden akk, nekkni nettuẓum parce que d inselmen. Ok, aql-aɣ nuẓam parce que d inselmen. Umbeɛd ad ruḥeɣ ad ḍilleɣ ad d-afeɣ udayen ttuẓumen, les chrétiens ttuẓumen, wiyaḍ ttuẓumen. Ad uẓumeɣ Remḍan 30 yum, umbeɛd ad rnuɣ 6 yyam n ṣṣabrin, ad as-rnuɣ 15 n yum n Ceɛban, imi ara ten-sdukleɣ, ad afeɣ belli kuẓameɣ 40 yum i yuẓamen n udayen. Kif kif. C'est quoi la différence? Amek? Tagi i ilaq ad nesteqsi imdanen. Justement, ad nesteqsi iman-nneɣ. Mačči d ayen nniḍen. Wagi i ilaq amdan ad yesteqsi iman-is fell-as. C'est tout. Allez, ad nuɣal, ad nehder ɣef wayen nniḍen, axaṭer lǧiran atan bdan ad xeddmen lmawer, ad tekksen lgazon. Donc, c'est bon, ilaq ad nruḥ. Anta tagi d-yeqqaren t'as guéri? Wa d-yakkan Ǧamal Ɛebbas, t'as guéri. Ur ẓriɣ ara. Anita, je t'adore Sonia, ḥuddu ḥunnu fell-am. Ibeɛd-am imcumen. Amin. Tasaɛet-agi-nni kul ma nedɛu, le contraire i d-iḍerrun. Donc, ini-d ad iseqreb Rebbi imcumen i wakken ad ten-yawi akin fell-aɣ. Yella aṭas lḥess, je peux pas écouter, ur ẓriɣ ara kunwi ma tsellem-d neɣ ala. Tanemmirt-nwen, wid yebɣan ad ẓren amek i zewǧen medden, kecmet ɣer radionimedia.com, ay d-tafem aql-i xeddmeɣ tadwilt dinna ɣef zzwaǧ. Ma d wiyaḍ, ttḥadaret iman-nwen, ma twalam yiwen il est déprimé neɣ yehlek neɣ yeḥwaǧ-iken, ṭṭfet-as afus i wakken ad yeḥlu, mačči d kunwi ara s-yefken lmus s wacu ara yenɣ iman-is, mačči d kunwi ara t-yessiwḍen ar lfinga. D ayagi i yebɣa Rebbi deg-neɣ, d ayagi i yettraǧu Rebbi deg-neɣ, d ayagi i yebɣa Rebbi ad t-nexdem di ddunit-agi. Xaṭer Rebbi, asfa nali d asawen ɣur-s, a ɣ-d-yini flan, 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 nɣan iman-nsen, iyyawt-d ar da, d kunwi d ssebba. Times-nni ara yekcem netta, d kunwi ad tt-ikecmen. Ma yella ur teẓrim ara, a wigi d tigi yellan d ssebba di lehlak n yemdanen, d ssebba n medden seg wakken neqqen iman-nsen. Ok? Tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret iman-nwen. Rebbi iḥemmel-aɣ yakk akken ma nella. Ixleq-aɣ-d ɛla ḥsab ccbaḥa-s. Nesɛa yakk akken ma nella cwiṭ, cwiṭ si Sidi Rebbi. Parce que d netta i d baba-tneɣ, d netta i d aɣ-d-yesɛan. Ma ur tuminem ara, d ccɣel-nwen. Ma kunwi tettagadem Rebbi, nekk ur t-ttagadeɣ ara. Nekk d aḥemmel i t-ḥemmleɣ. Stop et fin. Messenger-inu, Sonia Ayt Ḥmed. Sonia Ayt Ḥmed i d messenger-inu. Ruḥ arut-iyi-d, wigi d-yennan mumkin messenger. Ketbi-li wala ketb-li Ḥakim. Ḥakim, ketb-li في الماسنجر تاع هاد la page، تما يخرج لك le lien، الرابط تاع الحساب الشخصي تاعي، وعيط لي تما. Ok? Allez, thanks everybody. Take care. Bye bye.